Yani mazeretsiz öksürük namazı bozar. Hanefi'de de var o. Evet. Bir de mesela Hanefi'de de mazeretsiz adam falan. imam değilse ses açmak için de öksürmesine yol vermiyor. Ya evet. Yani o öksürük meselesi hassas hakikaten. Yani bazen anlatılıyor. Adam şimdi yani arkadaşı öndedir. Kendisi sonra gelmiştir. Arkadan ben geldim lan diyor. Ben buradayım diyor falan. Yani o da diyor bizim şey gelmiş diyor falan. Yani onlar da olmuyor değil ha. Öyle şaka anlattığıma bakmayın yani. Namazı bozacak durumda bak Şafii mezhebinde namazı bozuyor diyor. Burada mazeret varsa işte mazeret varsa bu durumda müsaade oluyor. Ama mazeret yoksa keyfi bu hususta sıkıntılı bir durumdur.